Wel, dwi ar y ffordd wan i Blas Nanteos, ac mae'n naturiol mi fynd i fan honno o Blas Gogerddan oherwydd ei briododd merch Gogerddan a mab Nanteos. Ac ar y ffordd, dwi wedi gael ei weld Florie Hamer. Roedd rhaid i mi wneud hynny achos oes o neb yn gwybod mwy am hanes Plas Nanteos na hi. Be fyddwch chi'n gweithio no'n do, Florie? Do, nes i'n gweithio Nanteos am rhan o 10 blynedd. Merch Gogerddan oedd Mrs Hywel Nanteos ac o'n i'n gyfarwydd iawn â hi. Welsoch chi ysbryd ym Mhlas Nanteos, Florie, byddwch chi'n gweithio no? Wel, nes i ddim byd ar ei oed, ond mi glywes i sŵn. Oedd, o'n i wedi bod allan yn cael gwair, a oedd y staff oedd yn y tŷ yn mynd allan i cael gwair i helpu. Ond oedd y cwc byth yn mynd. Ond oedd y merch yn gweithio yna, wedi cael ei galw fewn i fatha fi am wythnos, ac oedd hi pallu mynd allan i weithio. Ac oedd bobl deall wedi bod yn aros efo ni. A wedodd hi, I won't go out to the hayfield, wedodd hi fyna, I'll go and do the bedrooms after the guests. Ac oedd y ffenestri bedroom yn gwynebu cael gwair, tu blaen i Plas. Ac oedd hi'n troi llaw yno ni. Wel nawr, amser te, mae Captain Powell yn cael gwair a Mrs Powell, ac os bydd rhywun yn aros, nawr hwnny'n dod allan hefyd i helpu fo'r gwair. A outdoor staff wedyn. Ac amser te, o Mrs Powell a fi'n dod fewn i'r tŷ i moyn te. Ac oedd y sioper wedi bod yn dre bore ni a wedi bod yn prynu buns, currant buns. Ac oedd asged fawr fel yna. Ac oedd hi'n torri'r hynny'n hanner a rhoi mewn i nhw. Ac oedd hi'n pennu'r bwrdd am neu pen arall i bwrdd yn wneud hyn, ac oedd y cwc wedyn fyna yn wneud potiad mawr o de. A dyma Elen wan, oedd y loft yn y bedroom, yn dod lawr i'r backstairs, oedd y gyferbyn a drws y gegin, yn wyn reit. O, mae'n hyn o'r ti te? Ie, wedi si fel yna, pam? Fys ti a loft, meddai? Na, ddo fys i, mae loft wedi si. Do, wedi ddi. Weles i ti na? Na, ddo fys i ddim y loft. A wedodd y cwc na, Florie ddim y loft ydo ddi. Mae pwy oedd y loft ydo ddi? Dwi'n gwybod ydy si. Wel, wy'n mynd nôl fyna ydo ddi. Pam te ydy si? Wy'n mynd nôl fyna, meddai. Mae beth am ti cael ffenestri te ydy si a dod y pethau lawr. A dydy'n fyny gyda fi ydo ddi. A mes i lan gyda i loft. A beth i gwyddoedd te ydy si? Wel, o'n i fan hyn ydo ddi yn dystio. O'n i wedi gwneud hwnna, o'n i fan hyn dystio. A mi sgwydlodd rhywun y curtains fan hyn, fel yna meddai. A wneud a fwy llaw. A o'n i mae ti yna. Na, ddo wir fi sydd ddim mewn dy si. Wy'n gwybod pwy yna te meddai. A dwi'n credu bod wedi cael mwy o ofan ar amser ni na pan dod i lawr star. Chybod, i weithio ni amdano fe. Ie. A dwi'n gwybod dim mwy na hynna, dim ond bod hi wedi gweld y curtains yn symud. Wel, es i ddim byd. Wel, ar yn ffordd i Blas Nanteos dwi rwan ar ôl clywed y straeon a da chi wedi codi dipyn o ofn yna. Da chi'n credu dyliwn i fynd yna? Wel, dwi'n gwybod. Falle bod e ddim wedi peth fan agoedd e, ond dwi'n credu gewch chi byth gwared yr ysbrydion, na chybod. Os dyn nhw'n yna, maen nhw'n yna i aros. Na marn ni.